Ou pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Mersi ou fidel randevou. Anou get ansam bann tit sa edision la. Lalis bann parti ek bann lalians ki finn inskrir zot pou eleksion zeneral le 10 novam prosin finn finalize yer swar. Ena antou 73 parti ek lalians, parmi 10 dan Rodrig. Prosenn letap, se piblikasion sa lalis la dan Government Gazette. Finn ena zordi dan Melville, Grand Gaube, enn zourne port ouvert dan kad laniverser nesans feu Sir Gaëtan Duval. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti osi prezan pou rann omaz a Sir Gaëtan Duval. Dan kad Govinden, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip yer swar dan bann lapriyer dan plizier kovil. Li finn osi asiste a seremoni relizie dan kad Venkateshwara Puja. Enn avi for toul an viger lor Moris ziska 10 er dime gramatin pou ena bann gro vag 4 met. Piblik bizin fer bien atansion ek mintenir vizilans. Ek an deor nou bann frontier, set dimoun dan Sao Paulo finn perdi lavi apre pasaz enn tanpet. Madam, mamzel, misie, bonswar. Finn finaliz yer swar lalis bann parti ek bann lalians ki finn inskrir zot pou eleksion zeneral le 10 novam. Sa fer swit a enn reynion Electoral Supervisory Commission dan Port Louis pou examinn bann demann inskripsion. Finn bizin modifie sertin non ek sinbol. Ofinal, finn avaliz 73 parti ek lalians, parmi 10 dan Rodrig. Res aster la letap piblikasion zournal ofisiel Government Gazette. Nou fer lepwin. Exersis demann inskripsion bann parti ek lalians politik pou skritin 10 novam finn ena pandan 3 zour. Finn ena 73 demann, parmi 10 pou Rodrig. Yer apremidi, Electoral Supervisory Commission finn examinn sa bann demann la ek finn fer bann rektifikasion la kot ti neseser. Nous avons examiné chaque cas et délibéré sur la solution que nous avons jugée la plus appropriée en application des règlements promulgués sous le Representation of the People Act. Les cas que nous avons examinés concernaient notamment des noms de partis et symboles similaires ou identiques, ainsi que des symboles pouvant prêter à confusion pour les électeurs. Nous estimons qu'une solution appropriée et acceptable a été trouvée pour chaque cas que nous avons revu. Ainsi, non ek sinbol 73 parti ek lalians finn avalize par ESC. Lor sa lalis la, ena sink lalians: Alliance du Changement, Alliance Libération à Rodrigues, l'Alliance Lepep, l'Union Réforme e Rassemblement pour l'Avancement Maurice, RPLM. Ena osi bann parti politik, 100% Citoyen, Association Patriotique, Bright Future Party, Citizens Power, Comité d'Action Mauricien, En Avant Maurice, Un Nouveau Espoir, N, Fédération des Citoyens Engagés, Front Socialiste, Front Solidarité Mauricien, Idéal Démocrate, Independent Freedom Bloc, Lalit, Les Incorruptibles, L'Union Maurice, Mauritius Labour Party, Parti Travailliste, MoParti, Mouvement Authentique Mauricien, MAM, Mouvement Conservateur des Mascareignes, Mouvement Méritocrate, Mouvement Militant Mauricien, MMM, Mouvement Patriotique, Mouvement pour la Libération du Peuple, Mouvement Socialiste Militant, MSM, Mouvement Zenes Vacoas-Phoenix, Mouvement Bruno Laurette, Mouvement Enn Sel Direction, Mouvement Travailliste Militant, Mouvement Vérité et Justice, Mouvement Démocratique Mauricien, Mouvement Libérateur, Mouvement Patriote Mauricien, Mouvement 1er Mai, Next Gen, Nouveau Front Politique, NFP, Nouveaux Démocrates, Nouvelle République Démocratique Civile, Organisation du Peuple Mauricien, OPM, Paradis Social Démocrate Party, Parti Bien-être Mauricien, Parti Mauricien Social Démocrate, PMSD, Parti Pli Rize, Parti République, Parti Malin, Plateforme Militant, Political Junction, Ralliement Citoyen pour la Patrie, Rassemblement Mauricien, Rassemblement Socialiste Mauricien, Reform Party, Republican Labour Front, Rezistans ek Alternativ, Tamil Council, Union Patriote Ilwa Mauricien, Union Socialiste Mauricien, Village Town Domain Amenities Organisation, Voice of Hindu, Voice of the People, Women's Evolution Alliance. L'ESC finn egalman avaliz bann parti ek lalians ki finn fer enn demann inskripsion dan Rodrig. Alliance Libération, Front Patriotique Rodriguais Écologique, Mouvement Militant Rodriguais, Mouvement Rodriguais, MR, Mouvement Indépendantiste Rodriguais, Organisation du Peuple de Rodrigues, OPR, Parti Libéral Unioniste Rodriguais, Parti Rodriguais Travailleur Démocrate, PMSD Rodrigues e Union du Peuple de Rodrigues, UPR. Sa lalis final la pou bizin mintenan et pibliye dan Government Gazette pou bann eleksion zeneral 10 novam. Finn ena zordi dan Melville, Grand Gaube, enn zourne port ouvert dan kad laniverser nesans feu Sir Gaëtan Duval. Li ti pou gagn 94 bann ane sa lane la. Plizier dimoun finn deplase pou vizit so rezidans. O program, enn fet forenn ek osi bann lezot aktivite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti osi prezan pou rann omaz a Sir Gaëtan Duval. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Zordi, a lokazion de port ouvert ki pe fer, permet mwa vini anmemtan pou montre ki avek Xavier, ki nou'nn akeyir dan nou lalians, be, nou form enn gran lekip e lakey ki mo'nn gagne, mo bizin dir isi, mo tre, tre kontan, mo tre fier ki lapresiasion de travay ki nou'nn fer e seki nou pou al fer ansam mintnan avek le PMSD. Donk, vwala, nou pou ena enn pake bann mesaz ki nou pou done dan le kad de lakanpagn. Dan kad Govinden, bann devo finn partisip a bann lapriyer dan bann kovil yer swar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn al dan bann kovil Montagne Ory, Helvetia, Côte d'Or, Vuillemin ek Saint-Julien d'Hotman. Li finn osi asiste a seremoni relizie ki finn ena dan Alma, dan kad Venkateshwara Puja. Bann lapriyer pou Venkateshwara Puja finn deroule yer dan Alma, linisiativ Telugu Samskrutika Sangam. Bann lapriyer pou Bondie Venkateshwara an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann manm sa asosiasion la finn koz lor bann zefor bann lotorite pou bon deroulman bann aktivite dan kad sa peryod karem la. Dan Montagne Ory, Pazhani Velayudhabani Shiva Subramaniar Kovil finn akeyir bann devo ankor enn fwa kouma bann presedan samdi, ek asterla Govinden so dernie samdi, enn peryod ki finn marke par bann lapriyer pou Bondie Krishna. Premie Minis finn vinn sir plas ver 7 er tanto. An konpagni bann devo, li finn partisip a bann ritiel. Dan Helvetia, bann devo finn reynir an gran nonb, tour a tour zot finn devers delwil dan lalanp tradisionel, enn ritiel sinbolik pou sa peryod Govinden la. Premie Minis, akote pret ofisian ki ti resit bann mantra, finn partisip dan sa ritiel la. Dan Côte d'Or, Draupadi Ammen Kovil, bann devo finn priye pou gagn gras inkarnasion Bondie Vishnu, Bondie Krishna, limem protekter. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn resevwar enn punnale, swa enn shawl. Dan Vuillemin, Mariammen Kovil, aswar bann devo finn asiste a bann lapriyer pou sa dernie samdi Govinden la. Ver 9 er aswar, Premie Minis ti sir plas ek finn partisip a bann ritiel. Dan Saint-Julien d'Hotman osi, sef gouvernman an konpagni bann abitan lokalite finn asiste a bann lapriyer, bann louanz an loner Bondie Govinda finn rezone. ஒளியுமாகி, சோதியாய், உணர்வுமாகி, தோன்றிய பொருளுமாகி. Inpe avan 10 er, Premie Minis finn al Saint Julien d'Hotman Subramanian Tamil Temple Society, akot finn organiz enn program kiltirel pou peryod Govinden ek enn dans tradisionel an loner Bondie Krishna finn terminn sa lasware la ki finn marke par devosion. Bann dernie devlopman an se ki konsern Diego Garcia pou ena bann reperkision benefik lor plan ekonomik pou Moris. Nou pei, pandan sa bann dernie lane la, finn konn enn evolision pozitif apre Covid-19 dan plizier sekter kouma tourism ek komers. Se bann konsta Gerald Lincoln, Country Managing Partner akot Ernst and Young, dan enn lartik ki finn pibliye vandredi le 11 oktob 2024 par nou bann konfrer Défi Plus. Country Managing Partner Ernst and Young Mauritius estime dan sa lartik la ki krwasans Moris apre Covid-19, li finn spektakiler, sirtou apre kontraksion brital dan plizier sekter lekonomi an 2020 ek 2021. Kan li finn koz to somaz, Gerald Lincoln, li pe dir ki li optimis, li finn afirme ki somaz li aster la metrize, tou sa gras o fet ki Moris li enn lekonomi bann servis. Enn lot sekter ki finn konn enn gran ogmantasion, se tourism. Selon Country Managing Partner kot Ernst and Young, li afirme ki sa sekter la ena aster la enn gran dinamism. Li finn koz osi bann lantrepriz. Dan sa interview la, Gerald Lincoln, li panse ki li ena enn gran konfians dan bann labank ki res, selon li, bien solid, seki bon pou pei. Li azoute ki kreasion MIC finn osi permet stabiliz lekonomi, ki, selon li, ena lakonfians ki finn vinn notaman depi labours Moris ki finn repran lasanser. Country Managing Partner EY finn osi komant bann dernie devlopman konsernan Diego Garcia, akot li deklare, mo site, "Lanons lor Diego Garcia pou ena bann reperkision favorab an term ekonomik." Fin sitasion. Gerald Lincoln finn osi sit bann nonbrez realizasion dan bann linfrastriktir ki fer lafierte pei, kouma Metro Express, bann devlopman larout, nou konektivite a linternet, lozman sosial, bann lopital, bann lekol ek osi rezo elektrik. De mo lor letan aster la, enn avi gro vag an viger dan Moris ziska dime 10 er gramatin. Lamer pou move avek bann vag 4 met, fode pa ki bann peser, bann plezansie ek piblik an zeneral sorti al lamer, sirtou pandan mare ot. Anou ekout bann presizion meteorolog Yashvir Ramlakhan. Enn avertisman de forte houle ki an viger a Moris, Rodrig e mem Sin Brandon, e li pou valab ziska demin 10 er lematin. E la, dapre bann dernie obzervasion nou ena, a Blue Bay, nou ena nou wave rider ki pe raport preske de 4 met, bann vag de 4 met, e sa pou persiste ziska demin matin. E sa bann vag la pou inflians lagon e li pou kapav defer lor bann rezion kotier kom lwes, sid e mem sides. Alor, li forteman konseye bann peser, bann plezansie, mem lepiblik an zeneral, pa sorti lor lamer e pa avantir lor bann laplaz, sirtou kan ena mare ot. Ek bizin kone ki National Disaster Risk Reduction and Management Centre ape swiv sitiasion de pre, li dimann piblik res vizilan. Sak lane, le 13 oktob, nou selebre Lazourne Internasional pou Rediksion Risk bann Katastrof. Lobzektif, se sansibiliz ek osi ankouraz bann zefor pou diminie bann risk ki lie a bann katastrof natirel. Lokazion osi pou rapel linportans bann aksion prevantiv ek planifikasion pou diminie linpak bann katastrof lor bann popilasion. Enn bon aksion pou enn koz. Depi 2008, bann zenn plan de manglie zot plante dan bann diferan rezion tel ke Koto Rafin, Kaz Nwayal, Le Morne ou ankor Poudre d'Or. Bann obzektif, zot pou kree bann refiz pou bann nonbrez espes marinn e terestr, prevenir lerozion kotier e kaptir dioxid de karbonn. Sa proze la, li anglob deza 11 ektar de terin e pou kontigne sa dan bann lezot rezion dan kad sa inisiativ la. La nou Kaz Nwayal, kot nou asosiasion inn plant mangrov, nou'nn plant anviron 20 000 propagil ki reprezant anviron 2 ektar. Kouma zot trouve, dan anviron 8 an, zot inn bien grandi e zisteman, zot inn aport boukou benefis, hein, a larezion. Sansibilizasion, li enn mayon kle pou laboutisman sa proze la, e pou sa finn dimann kontribision bann peser ek bann vilazwa. Pli fasil pou plante. Sa se, ou pe get sa la, so fre. Ou pran li, ou pik li, pik li dan disab. Deziem fason, nou fer pepinier, nou met li gagn rasinn pli fasil. Depi ki bann-la inn plant sa mangrov la dan sa rezion la, inn anpes boukou erozion, inn rapros inpe plis bann pwason, inn kre bann lakaz pou bann krab, anfin, inn aport boukou benefis. Avek resofman klimatik, sak aksion li konte, sansibilizasion li res larm lapli efikas. Nou pei, enn pei tre vilnerab, hein, nou dan enn zonn kot nou vilnerab par rapor a bann, nou expoze par rapor a bann siklonn, bann inondasion, bann flash floods. Nou trouve osi ena bann erozion. Donk, le sanzman klimatik pe inpakte boukou sekter de nou lekonomi. E donk, se inportan ki tou dimoun realize kouma zot kapav kontribie. An 2024, tou nou bann aktivite li pe sible bann zenn, inklian bann personn an sitiasion de andikap. Ena plizier bann sansibilizasion, bann similasion e bann formasion pou bann zenn ki ankour, pou transform zot an bann sanpion an matier de rezilians o katastrof. Alor ki lemond pe fer fas a bann lefe di sanzman klimatik, peti a peti nou pei osi pe sibir so bann inpak. Sak sitwayin morisien, li bizin pran so responsabilite. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn poz pib. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Suite à une réallocation de fréquences pour la télévision numérique terrestre faite par l'ICTA, la MCML a procédé à une reconfiguration des fréquences sur les sites de transmission TV de Montagne des Signaux, Terre Rouge et Coromandel, le vendredi 11 octobre 2024. Les abonnés n'ayant pas de réception TV devront effectuer un nouveau scan des fréquences sur leur décodeur ou leur téléviseur afin d'avoir accès aux chaînes de la MBC. Les régions concernées sont comme suit : Port-Louis, Sainte-Croix, Terre Rouge, Pamplemousses, Arsenal, Triolet, Pereybère, La Tour Koenig, Grande Rivière, Albion, Beau Bassin et les régions avoisinantes, Résidence La Cure, Vallée des Prêtres et les régions avoisinantes, Guibies, Pailles et les régions avoisinantes. Il est à noter que les abonnés ne doivent pas repointer leurs antennes de réception. Pour toute difficulté, les abonnés sont priés d'appeler la MCML sur le 675 0602, 675 0602 ou le 670 85 99, 670 85 99. La MCML s'excuse pour tout inconvénient. Laba deor dan Sao Paulo, Brezil, set dimoun finn perdi lavi apre enn tanpet pwisan. Bann rafal ziska 108 kilomet par er finn derasinn bann pie ek finn kas bann lalign elektrik. Pena kouran dan plis ki 1 milion lakaz. Anou gete aster-la ki letan pou fer zordi ek dime. Sitiasion zeneral, antisiklonn ki ape evolie dan lesid Maskarenn ape mintenir enn divan modere lor nou rezion, enn avi gro vag an viger lor Moris ek li pou valab ziska dime 10 er gramatin. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver aswar ek dime gramatin avek inpe lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto, letan pou korek, lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 4 met. Sa bann vag la pou inflians osi bann lagon ek pou deferl lor bann zone kotier bas, sirtou dan lwes, lesid ek dan sides. Fode pa ki bann peser, bann plezansie ek piblik an zeneral sorti al lamer. Mare ot 22h24 ek 10 me 11h07, mare bas 10 me 4h48 ek 17h21, soley pou leve 10 me gramatin 5h39. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou, bonn semenn.